Več Mađarov za lepšo Mađarsko je slogan nenavadne akcije, s katerim želi Orbanova vlada zbrati čim več sperme čistokrvnih Mađarov. Projekt je osebno podprl tudi sam premijer Viktor Orban. Brez osebne ne bo šlo. Da, jasno. Pravila so pravila. Podpišite se tukaj. Viktor Orban. Dobro, dobro. Lončeke na mizi revije so od spodaj. Ne rabim. Jaz sem hiter. Obljubim. Tudi vam obljubim. Asistentka vas čaka notri, tule imate potvrdilo. I ko končate, svršite, dajte vzorec v škatlo. Aha, vi mi pomagate. Seveda vam bom pomagala. Hitre, kiškom halaš, ne psabačak, mađeresak. Bravo, veliktovo. Bravo Orban, legenda, dva vzorca! Šlo je z lahkoto. Pravi Mađar, bravo! Pravi Mađarosa, dva vzorca!